الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه إلى يوم والا يوم القيامة. Dersa me behsa xûn û kefaret û xûn li ser aîlê li ser ê qatilê behsa vî ye. Mucibat-i diyetî Mene. êk xûnê dide wacibkirinê. Ey xeyrî ma teqeddeme fî babeynî. Ew her tiştê ku bêrî di her du baba da bi xeyrî wî ya ev ya eja mê tiştekî dinêka mê bibêje. Mene Ew mene. tiştek derbas nîye bîye. Mene. Esas mucibatê diyetê mucibat diyetê nîne. Mucib mucib ewilî qisasiyet e yani. He. Ama yek heye mesela ku bav e ewladê bikuje qisasiyet bida ji bo ku nayê wila mişkîne ewilî mucibatê wî diyet. Mene. Û yaxud de suwerê xetayê He. emd şibê emd filan ku dibêje şibê emd emd şibê emd ewana jî mucibê wan diyet yani Mene. qisasiyet. Mene. Wel aqîletî yani behsa aqîle ê ku aqrabay wî ne mervê wî ne ji ber wî dikevine binê cezayê xwe dayînê. Mene. İcade el aqîletî atfun ala mucibatî babu mucibati û babul aqîletî. Mene. Ve seyetî beyanun beyana aqîletî çi neyê wer. Mene. Vel kefaretî lil qetl. A tehlike mezin ev. Yani îro qetil heye ama kefaretê qetlê Mene. Yani ji kê re bêjî filan kes qatil e qatilîkekê yani du meha ger rojî bigirî wela bi terefî xezasiyê jî yekî bikujî gere en hindik hûn hev jî bên du meha te rojî bigirî yani. Mene. Keskî vî du mehê rojî girtin jê behsê nake. Mene. وذكر فيه قبلها ذكر كي دبري كفارة دا زكا چكي يم سمثي الغرة بحثا غرة تجكي يعني كنت تكمكي ويا توقاتكي ويا داركي لزكي جنكي خو حملة خو بابش. Nana tu mesela tu hêrsa xwe lê bînî sabî ji berê yare. Ya ji te bitirse Vallahi sabî ji berê yare. أو يا يا ويا نزانا تكمة مك مك بيجب بيجا توي Ew تقول تنجي ê meyliyek ku dersê mutalaa nekiriya ew ê ew jî wene. أو يا نه غرة تدت أو يا صديقي كو بالا نبو برسل خاني ماني كي باشتصاب كان. Na mesela Sultan Gazi jinikî bike navê bi xerabî derê û bi hemle ye. Were ba Sultan ji tirsa Sultan sabî ji berê yare. Ne? غلملة. Mene. وجناية العبد بحث جناية عبدش. Mene. أو ذكر فيها قبل بري كفارة الغرة وجناية العبد. Mene. وأدبي إذا صاح على صبي لا يميز. Mene. صبي كنا مميزة يعني شابين صالية نقش حتى حشتان فلان أو صبي كان على طرف سطح Ew كان bêrî, سر ew طرف nêrî. Mhm. صاوان كيه Mene. سر طرف خاني كيه ديوارك كيه Erê. أو بيري يا سر طرف بيرك أو ناري يا سر شمكية يعني طرف الشمكية وفوقع بذلك الصياحي وي دنگي كتا وي كتا خواري ويش خاني ده ويا كتا بيري ويا كتا شم Erê. يعني ارتعد به بدنگي وي درزي وطبو خنكت وكت Erê. فمات بعد الوقوع بشي كتو مش كتا نوا كم فتسي كتا بيري فتسي كتا أردي سريوي كبر كت بين قانا مسكت Mir were hasil mir. He. صاح على صبي لا يميز على طرف فوقع بذلك فوقع بذلك أو فمات. بر. بذلك الصياح بأن ارتعد به فمات بأن يرتعد، بأن ارتعد. ارتعد به فمات بعد الوقوع. فدية. فدية أي ففيه دية. Tamam. مغلظة. Şayet kir ki ku diyetun xeberê mutaki mehzûf yan mubtedayê xeberî mehzûf e ku fefîhî ye. Men. Ev fe îşaretê bal hesba xeberê ve fîhî. Tamam. Di vê durumê de yê xweynekî bida muxellazatun. Men. Xwîna qalin yanî uçlî. Men. Sî heb çar salî sî qedan çara sî heb jî çarê qedan min pênca pênc heb jî 40 heb jî ê ku bi hemle bin. Mene. Pênc salî bi hemle. Ey fefî diyetun muxellazetun bî teslîsî muxellazetiya wî bi sê yek bi sê sê bilma ye. Bi sê qism deve ye. Mene. Tê bîra te ne wisa? E, erê erê. Sê Tê bîra te teslîs. E e yanî hinek ew qismekî jê mesela dî me digot ev ê sê sale ne nizam qismekî ev ê çar sale ne. Yek sê qedan ne çara yek çar qedan ne pênca ê bi pênca jî bi hemle bin xelîfe bin. Ew qasa jî hê hê zêna min ew nebiye lo. Alel aqîletî. Mene. Ve fî qewlin fîhî fîhî qîsas. Erê. Di qewlekî re gote na efendim diyet din e qîsasiyet tê de heye. Yanî ev ya yanî bîlerek weka wî kuştiba. Çima li'enne teessure bî galib. Teessura bi deng exlebî ye. Rast. Wel ewwelu yemne'u gelebetehu. Exlebiyeta tesîra deng men'e dike. Yanî hema kî behrîn bike ku yanî xel şebî ji ber dengê wan bikevin û bi xwe bavên xwanê û ji tirsa Edebiyat bê xelebetiya wa tune yanî kêm kêm însanê wa ye. Tamam we yec'alu mu'ethirehu mu'ethirehu şibe amdin. We yec'alu mu'ethiruhu şibe amdin. Na na wel ewwelu yemne'u we yec'alu ez wila min ew failî û racê bad yemne'u va. We yec'alu mu'ethirehu şibe amdin. Navê emde dibê şibê amdin. Tamam. Şibê amdin. Bele. Ve huwa yumeyyidu muqabiluhu Muqabilê gotina wî ya la yumeyyizu çi ye? Qewlu ba'du we murahiqîn muteyeqizîn. Ha, ev ya li qarşî. Ev ew e. Bele, ev ya li qarşî la yumeyyizu ye. Ev murahiqî yanî nêzîkî bilo ye û haya wî ji wî heye muteyeqiz e. Ew ya bikeve, ev ya ya mesela wî bike. Bele. Ev were behsa wî jî were, bele. Welew Welew kana s-sabiyyul musayyahu aleyhi bi ardin li erdê be. Amate bimre. Ne yanî ne li ser dîwarê dîwarê xanî ye dîwarê. Ne ser dîwar e, ne ser lêva çem e, ne li ser lêva behrê ye, ne li ser. Lêva bîrê ye, bîrê ye, belê. Bîrê ye. Li erdê ye, li erdê ye. Ê o dîsa dimre, amate. Welew kana bi ardin. Ew saha ala balixîn, ew balix jî bi terefî sethî, ne li ser sethê ye, nêzîkî sethê ye, we nehwî. Û feseqete we mate, ket û mir, fela diyete fîhima. Ew sebiyê ku li erdê ye, ew murahiqê ku, ew balixê ku bi terefê sethê ye, ne li ser sethê ye, diyetê tune ye. Xilasa. Wesanî, As-sihe qarşî, fî kullî minhuma eddiyetû. Di her yerde jî xwînê ye. Çima? Lienne siyahe hasele bî, hasil bîye bi siyahê fî sebiyî el-mewtû we fîl balixî edem temessukî xwe negirtiye el-mufdî îleyhî ku sîret kiriye bi bal mirinê ve. Siyah hasele bî fî sebî fî sebî e lienne siyahe hasele bî fî sebî El-mewtu. Hasale bihi, hasale bihi fi sabiyyi el-mewtu. Ve fil balixi edem temasuki, xwe negirtina ku el-mufti şîret dike îleyî bal mirinê de. Yanî devekî nêzîkî serê xanî bûye, nêz bûye. Yanî ji serê sêrnekê re nêzîk bûye, ji tirsa deng xwe negirtiye xwe tê xwarê. Li qewlê qewlê sanî ez wan her diyetike yek ha. Yanî Îca yek we difi'e. Yek li erdê be jî û yek li pozê xanî be jî ku bi qîrînê bimire Sebî gotiye wî. erdê be, sebî li erdê be û balix jî nêzîkî serê xwe be, nêzîkî silêrnekê be. Belê. We difi'a bi enne mewte sebî bi micerredi siyahî fî gayetîl bu'dî. Erê. Yanî sadece bi deng miriye ya tiştî dûrî eqla ye û bi enne û bi enne we edeme temasukil balixî bîhî xîlafil xalibî. Bî xîlafil xalibî. Edem temasuka balixê ku xwe negire bîhî bi sethê ev ye jî xîlafil xalibî. Min halî ji halê halê me. Feyekûnu mewtuhuma muwafiqetel qederî. Mirina hediye jî qedere muwafiq e. Yanî qedera wan hatiye. Ne ku bi ewê miriye. Belê. Ne ku bi deng miriye ve yaxud de bi deng miriye nîne. Belê. Oldu ya. Belê. Ve şe'ru silahîn kesiyahî. Fîma zukîre fîhî. Yanî sîlah kişandin veya sîlah kaşkirin û ev ya jî wekî gazîkirinê ye. Erê. Eger sebî be bikeve xwarê diyetun alel aqîle. Eger murahiq be û nêzî dîwar be bikeve xwe negire. Ew ya tê de îxtîlaf heye. Yanî ewan tiştê ku me di siyahê de got eynî di şera sîlaha de jî heye. Belê. Belê belê. Ve şeru silahîn ke siyahî fîma dikîre. Ve murahiqîn muteyeqqizîn ke balixî. Belê. Murahiqê muteyeqqiz yanî nêzî bilûxê ye, balix nebîye ama hişyar a ew jî heye. Tamam. Ew jî wekî balixê ye. Yanî ku nêzî silêrekê be jî Bikeve diyet li aqîletê nîne di qewlê ewil da diyet ne li aqîletê, qewlê dî diyet li aqîletê. Mene. Fî ma zukire fî dûmayê ku hate zikkirinê di balixê da. Mene. Welew saha ala seydî. Ê wele kîroş kîroş fe îtterebe sebîyun la yumeyyizu ala terefî sethî. We seqete we mate. Sebîkî ku Li ser terefê dîwa sivêrnekê û lerzî. Belê. A. We seqete we mate. Tamam qediye. Û ket û mir, fediyetun muxeffefetun alel aqîletî fîhî. Li te'thîrîhî xeta'en. Belê. Çima li te'thîrîhî xeta'en? Çimkî tesîra wî yanişî çêbûye. Mêrik niyeta wî sebî nîbûye. Ama deng çiya sebî sebî lê wajî. Belê. Welew talebe sultanun. Belê. Wele sultanî îro ji xelk jê ditirse yanî. Belê. Talebe men zikiret indehu bi suîn. Tamam. Taleba yekî ku zikiret indehu hatiye zikirkirinê ew pîrek cem sultanê bi suîn bi xerabiyê. Belê. Û welew talebe sultanun, sultan talebeyekî ku behsa wê hatiye kirinê bi xerabiyê û jinikê hemîle ye, fe ejhedat ey elqet cenînen, Tamam. ji tirsa sebiyê xwe ji ber ji ber çû, feze'e minhu tirsa sultan, daminel cenîn, dumminel cenîn. Sebî dikeve siyê sultan bilbînayil mef'ûlî. Ey wecebe damanuhu ê damana yî wacib dibe we seyetî enne fî el gurrete el aqîle. Mele. Ê were kî ku gurreta vî sebî li ser aqîletê ye. Erê. Aqîla Aqîla Sultan. Ez olan. Yanî van tiştê hanê ji ber ku tarîxê de çê bûne mesele hatine gundemê ji alima pirsîne loma ku rabûne hukmê şerîetê li gorî wan açıklamış kirine û teftêş kirine û hukma çixar derxistine ha. Yanî qey ana ana qey ne wisa be? Belê. Firqa an wê gavê çi cerdiyê? Ana cîya wê xerabtir e. Wê gavê belkî hingî hukmê şer'î ye, bi wana ti Na na hukmê ez êm tune yani hukmê tişte te. ez êm tiştekî heyalî nîne yanî bo ola bilir ku bûne. Ana eynî ana li ber çava ye. Kî dengê xwe dike pere ya ya hepse ya pere ye. Belê belê ne min du te hep de derbasî ew kê dibî kerem ke kerem ke zana. Eynî wisa nake. Bêje zana. ضمن الجنين بالبناء للمفعول أي وجب ضمانه وسيأتي أن أن فيه ضمانية الجنين الغرة على العقيلة. Tamam. غرة إلس العقيلة. Tamam. ولو رضع صبيا وضع صبيا نفسه. Belê. ولو وضع صبيا في مسبعة. Belê. اگر صبي كي دينا جي حيوان كوفي. Belê. سبع يعني جيكم مسبعة أي موضع السباع. Tamam. فأكله سبع. Tamam. كروفي كي أم بيجي، تركي كي. Görekî görekî wî ya şêrkî wî xwe. Güreki gürbe evali gürane ne verir? Gür fela zamana aleyh. Belê. Lehu zamanyen nine aleyh ser mirik lehu cibu sabiye. Tamam. Ev sabi emkenehu intikalun ev la. Ki imkana ibi ve kucuve deri nakal bike o çinler. Yani sabî imkana wî hebe ji wê derê ji wê derê here ya neçe. Yani kumeril deyne zamaniyet tüne. Çim adı bir zamaniyet tüne? وقيل إن لم يمكنه الانتقال من موضع الهلاك يجي إمكان نبه بدري سبي تشكي نكاره Aha. شما Hı? لأن الوضع والحال ما ذكر يعد إهلاك عرفا Evet. يا خوشا Ev ê ewil Yani ya sabî hoş ev ê ewil tüçük seyda yani divê wîdaniye wê derê wîdaniye wê derê dîrek neçe hilakê ha. Wîdaniye wê derê mesela maye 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 di peyda heywan lê rast hatiye dibe ku heywanê ku lê rast neyên û sağ jî bimîne ha. Yani danîna wî ya wê derê tenê nabe sebebê hilaka wî. داني ما سبب إهلاك Ha. Belê. داني بخد إهلاك Ama viya jî divê divê ew şertê wê derê wî zorlamış hilak etkin. Hal û durum yani الوضع والحالة والحال ما ذكر يعد إهلاك عرفا إهلاك بلى عرفا بلى والأول قال ليس بإهلاك بلى ولم يوجد ما يلجئ السبع إليه ها وتشتكي كوز حيواني كوبي مجبوري ببال چونلا بال سبيه با بكت تشتي وتاجد بلى أو حيوان بخوفة شيء بلى ولو كان موضوع بالغا اقتداني إنسان كي بالغ بعقل به ها فلا ضمان قطع شو كسي بلى يعني يمكن مثلا مثلا إذا شيء سكنة حيوان بي بلى ولو تبع بسيف هاربا منه بلى يجبري ضربه وهو يشوري وقتل بيكت تمام وياتلنقا وقتل بيكت تمام فرامى نفسه بماء بلى بابت آبکی او نار آگرکی او من سطحی سری خانی کی قابط خوری فهلك مر فلا ضمان له على التابع التابعي كما ضمان سر تابعتنا لأنه باشر إيلاك نفسي قصدا لا نام التمام برا ملكي Ama mesela tişkiş da ez ona. Mesela insanı ki dikeve mala te diziye bike o tu be tu berdiye dirave. Dirave dirave o esnay ku dirave tedi go şalp u arabeki li qısa yukuşta. Ya jî mesela dize polis berdide ki berdide ki o evya evya arabeki li dikhe. Ya wekî te go xudavê je nava avekî ya xudavê nava xwe xwe ji qata qata sisiya de davê xorê dimre eynî ew jî ev ya ji weke wî ya. Ya bazı polis ne gelsin? Ez olam ev ya berî berî ser de firqin e. Yani yekî berdidek ya yek berdê ew jî direve eynî ye. Ketiya malate, hücumi malate, kiriye, diziya malate, gayriye, polis berdide ki ayrıya. Ez olam ana yek direve yek jî berdidek firqin e ha yek ber direve yek jî ber payt payt keve. Ha ku payt keve. Ev ya dibe ku xwe ji qata di diya da bavê bimire. Dibe ku bireve ji berê here bikeve ber erebekê. Dibe ku xwe bavêje nava agir, nava avê filan. Yanî ev ya vî merivî dîrek ew hîlaka xwe ew ku dike adamaniye tune li vir ser vî ku depeyivî. Ku erebe sekinandî be merik here xwe li bingoyê erebê xe tişkî bê serê wî ayrî ye û merik direve erebe jî tê ji para lê lê dixe ew ya ayrî ye. Erê ji ta endî dibê yanî meqsûd pê ev e yanî vî ku daye pey wî ne bi niyeta kuştina wî daye pey wî bi niyeta qefaltina wî daye pey wî ê ev ya xwe davêje loma ku nabe daminan. Belê. الحاصل فلا ضمان على التابع لأنه باشر إيلاك نفسه قصدا يكون قصدا. Tamam. Tamam o zaman. فلو وقع فيما ذكر جاهلا به eger nizame ku ewqa bilind e ve yaxud de bîr e, av e, nema re wî awayî nizam be çima li'amen ji bo ku mêrik kor e ew zulmetin ya tehrî ye damînet tabi'u lehu çima liilcai ilel harabi wî mecbûrê bal reva ku el mufdî ilel îlakî. Wî mecbûrê bi bal reva ku ew rev bûye sebebê îlaka wî ya tê peyda. Aviya jî xweş e. Belê. Ve keda lew înxesefe bî seqfun fî herebî. Belê. Reviya ew xaniyê berê ê dar hebû nizam tê bîra. Erê. Ana jî belkî xaniyê dar pir rind e. Tamam. Na na Xaniyê me yê dar hebû em nizam ez ona em vê xirbe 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 hema li hemana ye ev ya çawa diçe binî vê gurû bi sera tê xorê an. Tê binî nîne lew wekela lew înxesefe bî seqfun direve Dêca di wê revê de çû di binîna de rebas bû we yaxud di serê de nizam bû ku ew anîka ciyê ew kê ye, Di ciyê ber ku ez ona di xerabe ye ber yanî. di ber dîwarê wî de derbas bû û dîwar bi ser de hate xorê. A. Mêrkekî divê kî dibê ji min re bi rê ketin, dibê ji min re gotin evê riya heywanê ew tê de ne, yirticî tê de hene. Tê de neçe. Erê. Bi got law ez mêr im ma di çi bike yirticî heywanê. Erê. Vê wala ez çûm gura berî min da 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 eva min çare nedî min min hêrt ku ez ê min bigirin bi xwe avête nava avê. He. Min golet nava avê de jî goyîca ew ka li berî min da, tîmsaha berî min da. Erê. Ku ez tîmsaha jî xelas bû, got ez hatim ser kopiyê wa rûniştim, got me va dora xwe nêxt ave, ez bi sal e ji avê derketime, ku nê qulûbekî wa li qarşiyê. He. Û bi wela ez ana her bi xwe wê qulûbê a tê bîna xwe bidim û ez ê îstîrehet bikim. Min ez xwe ez ji gur jî filitîm ji tîmsah jî av û fetisandinê û boxilmişkinê fetisîm. Ez derketim. Belê. Ku ez çûm çûme wê qulûbê min hê ku diza wikê girtiye, diza merva girtiye û li wan dixin pira ji wan dixin. Ku min got Qur'ana vana min bigire êl min jî wisa bikim. Û perê min ji xwe tune ne û halê min jê rezalet nîye. Belê. Wela ez ji wê jî reviyam. Ustad dinivîsîne bi qelema xwe dibe ew ava te serê. Belê. Û tê ber dîwarekî dime nêzî şeveqê ji dibatire û serê xwe datîne û dîwar bi ser re tê xwarê wî. Kazî dinêre ku ava nivîsa. Ha. Ê di ewkê bi xwe de jî wisa yanî baza di van di van belgesela de di belgesela de ev ê ku mesela heywanê yirticî berî wan din heywanê yirticî berî heywanê dinê didin. Quranê de wela tekun lil xainîne xesîma tê bîra taye. Belê. Ku mêrik jî direve, diçe Mekkê, li wê derê qulê dîwar qul dike û dîwar bi ser de tê xwe. Belê. Na na ez tişkî didibêm. Yanî mesel van heywanan berî wan didin, dikevin zor dûrimê, diçin nava avê ji xwe re xelas dibin. Hene? Ê wisa. Belê, kerem ke zora. Wekeza lew inxesefe bihi seqfun fi herebihi. Û fehelike. Bê xesf be. He? Feheleke, feheleke, belê. Û feheleke ey zemînehu tabi'u fil asah, çima lima zikire ji bo ku îlcaa wî kiriye. Erê ha, belê. Ve sanî qewlê dudiya la tabi nedamine. Çima li edemî şuûrî bil muhlikî, haya wî ji ku ê bi çi here hîlakî, haya wî ji muhlikê tune ye. Belê. Ew çi zane ku li pêşiyê ew ê Di ser xanî de bireve wê xanî here xorê û têkeve binî. Belê belê. Ve fî suretil ûlâ. Tu di file weqe'e fî mâ zukire cailen bîhi li amen ew zulmetin damîne me got. Ve keza lew inxesefe bihi seqfun fi herebihi fil asah. Tamam. Ya sûrê ula kîjan e? Sûrê ula ve lew. Ez ona Ve keza. Hada sûrê ula ev e. Lew inxesefe bihi seqfun fi herebihi. Tamam. Me got damîne tabi'u fil asah. A sûrê ewil ew e. Ve fi sûretil ula lew kana rami nefsehu sabiyen. Sabî be ve qulna amduhu xata'un amda sabiyê yanlışî ye damînehu tabi'u lehu. Çawa ez ulan? Oldu. Çawa? Ramî nefsehu sabiyen. Çawa? Yanî ê ku xwe diştiye yek berî dêkê sabî ye ji berê direve. Ha sabî ji berê direve. Û ew jî sabî tê ber dîwar û dibê vir û xwe davêje. Ême jî gotiye ku emda wî xeta ye, emda sebiyê xeta ye. A wê gavê damîna wê tabi'û lehu ê bi tabi'ê wî ye çima wî berî wî wî re dike ew dibe sebebê hîlaka wî ew ya nika dibe tabi. Welew kane ramî nefsehu sabiyen û ez zona. Erê. Ramî Erê. Ramî kîjan e ramî ê ku xwe davêje. Ev ev ê ku me tu pey yekî sebî dikevî. Tamam. Dengê tê te. Sebî jî tê ber dîwar xwe davêje. A ku xwe bavêje tu jî pey kevî damaniye tey dişiyê te re çimkî hemda sebiyê xeta ye. Ew qesden ji xwe bavê ew nizane. Ew ke sebiyê çi. Belê belê. Tamam. Welew sullima sabiyyun ila sabahin liyuallimehu. Tamam. Sebîkî teslîmî soberbercîtî bikin, me'limê soberberiyê, ji bo ku liyuallimehu sibahete, ji bo ku bielmîne ey le'ûme, soberberiyê, û fexereqe, sebîk fetisî, wecebet diyetuhu, bûnayî wacib e li ser evê ku dielîme. Çima? Li'enne xerqehu bi îhmalî sebahî. Sibahî, e. Xerqa wî bi îhmala mêrkê ku dielîmîne sorberiyê. Belê. Sebahî. Ve hiye diyetun şibhul emedî. Belê. Wina şibê emde. Ne emde ema şibê emde. Ku emde diyeta mixelleze ye. Şibê emde diyet mixelleze nîne. Belê. Ve me'lûmun enneha diyet alel aqîletî. Belê. Ve ennel muslîme el welîyyu. Belê. Ê ku wî teslîm kiriye jî welî wî teslîm kiriye. Belê. Ve yadminu ev çû, ev ya jî mesele diye cî. Belê. Ve yadminu bi hefrî bîrîn udwanî. Belê. Bi kolana bîrekî zulm e. Ha, belê. Yanî di nava rê, kêleka rê, erdê te nîne û tiştî te nîne, tu tînî bîrkî li wê derê vedidî. Kî têkeve wê bîrê jî daminê wî dikî, kî jê te pêkê te di bîrê vedidî. Belê. Erdê te nîne, malê te nîne. Belê. Bi hefrî bîrîn udwanî. Tamam. Ey ey l-hefru ma yet ma yutlebu fiya min el-malî tiştek bê telefkirinê ji mal ew ya li ser kî ye li ser hafirê. Bi xilafil hurrî. Peki ev el-huf el-hufru ma yutlebu fihi min el-malî ew tefsîra çi ye? He? Ew tefsîra çi dike? Ve yadminu bi hefrî bîrîn udwanîn De îca a te tebîra wî çi ye? Ca bêje. Ey ey el-hefru ma ma yutlefu fihi min el-malî bi xilafil hurrî fetadminuhu el-aqiletu. Dibê ve yadmenu bi hefrî bîrîn udwanîn la fî milkîhî ve mewatî. Erê. A vê jî bide serî. Erê. Yanî wekî ku bîne li milkê xeyra ya zulme ya milkê mişterek bê îzna hevalê xwe ya di rêkî teng de ya fire ji bo menfîetê nefsa xwe bê îzin. Ew tiştê ku tê de here telefê, çi însanê hur, çi xeyrî wî, çi mal, çi çi dibe, meriv daminî wî ye. Îca weya di min û Ereb ke, bi hefrî bîrîn udwanîn. Tamam. Îca kî dibe damin? Eyl hafiru ma yutlefu fiya minel malî. Eyl hafiru ya te. Wala gere el hafiru be gere. Wala ama hafru ya nizam. Cam ne bile. Em nüsxe kadri bile. Wala hafru ya seyda. Weya hefrî ye. Nusxa tu jî hefr e. Ya wê gavê we yudmenu bi hefrî bîrîn udwanîn. Seyda, Ey li hefrû ku dibêje ya li Qelyûbiyê binêre, dibê dibê efade enne lefza udwanîn sîfetun lil hefrî qeblehu la mudafun lil bi'rî. Wela sifetun la li edemî sihhetihima lakin muqtedahu tadmînul tadmînul mu'temirî ve seyetî xîlafuhu illa en yuqale huve li islahî kelamil musannif la min heysul hukmî feteemmel. Qewluhu minel malî innema qeyyede bihi eddamanu li isnadi ilel hafirî. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. ويضمن ويضمن بحفر. Seyda, Bi hefrî bîrîn udwanîn yanî bi hefrîn udwanîn a. Yanî ew udwan dibe sîfetê hefrê yanî wê weke ku te got wek wê kolanê bi zorê kolanê. Şeref kir, şeref kir, sab nabêje, şeref em hîn kir, fam kir çi. Weyadminu bi hefrî bîrîn udwanîn ey l hefru. Tamam. Yanî ku hefr, kolan zulm be. Henê, tamam. Ha, kolan ku zulm be manayê çi ye? Yanî ku malî wî nîne, erdê wî nîne. Tamam. Di şerê xelqê de kolepoşî bo çi ye? Tamam. An îca weyadminu bi hefrî bîrîn udwanîn el hefru çi damlê çi ye? Ma yutlefu fîya. Aa, ku tu de çi hale telef e? Ha? Minel malî. Minel malî. Bi xilafil hurrî, hur be ti de ara telefê nabe, nabe dam. Wê gavê fetadminu el aqîle. Gere aqîle neşta here vê. Lew ev tiştê şerîetê jî tehlikelî ne. Seyda, Minel malî ku dibê, înnema qeyyede bîhî ed-damane, înnema qeyyede bî ed-damane li îsnadî îlel hafirî. Tamam. Bidelîlî ma ba'de wel muradu bil malî xeyrur reqîqî li'ennehu madmûnun bil qîmetî alel aqîletî kel hurrî. Peki zanî dibê çi ser şita bê meseleyê çi ye? Bêje. Mesela wî mêrikekî di erdê xelqê de ya ji bo menfîetê nefsê xwe weya erdê xezînê diye li Tamam. ne destî wî de ye. Rabe bîrkî bikole li wê derê. Ev ya bîre kolana bîrê zulme ne dikole. Hefr zulme. Udwanî yanî hefr û hefra wî zulme ne dikole. Ora bû, malkî tê de telef bû, heywankî ketê tê de mir. Yaxud qe haya kesî jê nema av tê tune jî dayî welew bêjin. Ketê ku nikare heywan derketê de ma û ma û mir. Zanî ne? Bû dewla bilire. Ya sebîkî ketê çikî tê de çêbû. A wê gavê ew malê ku tê de here telepê, damaniyeta wî malî aydê hafirê ye. Tamam. Bi xilafil hurrî yekî hur têkeve tê de bimre, ev ya tifetat min û l-aqîlet û aîla wî damin e, aîla wî bira neyle tiştê wisa bê rê bike. Belê ez ulam, ez ulamê te me. We yedmenu me got bi hefrî bîrîn udwanîn yanî bi hefrîn udwanîn hefra bîrê. Ha, îja eyl hefre wekî wekî te jî got ew xwe de ber hefrê. Yani xwe de ber udwanê. Yani ev Udwanîn eyl hefru, hefru tike failê udwanê. Udwanîn eyl hefru. Ew hefr udwanê ne wisa? Tamam. Îja Erê kolan udwan e, yani zulm e. Tamam. Ma yutlefu jî mef'ûlê Ha deya yedmenû ve ye. yadmenu çi ye? Ma yutlefu fiya. Tamam mef'ûlê mef'ûlê yedmenû mef'ûlê yedmenû dîne belî dike ha. Ve yedmenû dibe damin. Dibe daminê çi? Ma yetlefu fiya minel malî ew mef'ûlê wî li wê belî dike ha. Ne wisa? Erê. Tamam. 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 Xweş. Deja ku mal be yetlefu ye. Bi xilafil hurrî hurkî tê de pere telefê. Fetadminuhul aqîle. Aqîla wî damine. Gere aqîla wî neyle yanî eqrebayî neyle tiştê ewa pîçik bike ha. Ê ka îro îro kî bi xebera kê dike? Belê Soran. Ka îro kesî aqîle jî tê tune. Belê Husên. Aqîle jî dewrê derketiye çimkî hukmê şer'î tune, sorumluxiya şer'î tune. Belê Soran. Wekeza. Kena el-qewlu fi'd-damani fi cemî'il mesailil atiyetî, wan meseleyê ku ê werin damaniyetê da, la tebeka da jî daminiyet ku qetil be, yanî însan be, eqîle ye û ku malî be ew e. Ew ê, ew ê damin ew bide. Ê ku dike. Damin ew e, ê ku dike, fail e. Tamam ez wan. La hefere fî milkihî û we mewatîn lîttemellukî ewîl îrtîfaqî fe innehu geyru udwanî fela damane fîh. La hefere ne ku bikole fî milkî nav erdê xwe de bikole û we mewatîn erdekî bêxwe yê dikole ji bo temellukî ji bo bike milê milkiyeta xwe îhya dike ya Ewîl îrtîfaqî ya di kêleka wî de ye û bêxwe ye, feynehu geyru udwanîn, fela damane fî, malîkî têkevê damane fî. A me ji viya fehm kir, we yudmenu bi hefrî bi'rîn udwanîn çi ye di erdê hinka de kola ye, zulmen, zulmen di erdê erdê hinkî di de tecawiz kiriye çi ye kola ye, a ne ê wî ye. Ku di erdê mewat de, di erdê mewat de weke ku te got di erdê xezînê de ji kola tişkî nabe ha. Bi erdê wî de jî ku bi niyeta vê ê bira bibe ê min. Çimkî te di kitabê şerîetê de behsa xiyar mewat dê derbas kir. Me wî xwend xwend. Yanî ev ya bi erdê udwanî. Hiya bike bêxweyî bi erdê bêxweyî xweyî tune merî hiya bike dibe ê merî. Ez wan yanî hefra udwan ew ha. Hefra udwan yanî di evê evê xeyra da kola ya. Ne ê merg be û ê xeyra be yanî. Ne ê xezînê be jî. Me. Me. Fela damane fî. Welew hefere bi dehlîzîhî bîren. Me. Eger ku di korîdora xwe. Me. Dehlîz. Oldu mu? Wele wele belê. Bi kora bîrekî we daa reculen gazî yekî ke bihela were û fedexele û teq û ketê te şem kete xwar wê derê. Dehlîz çi ye Seyda? Feseqete fiya. Seyda dehlîz hew hewşa wî ye. Evet dehlîz korîdor dibêjin. Erê erê korîdora wî ya ya hewşa wî ya ciyê ku wisa ewa di ara soqaqê de. Ê ku aydê wî ya di hundirê wî de mala wî de ya. Tamam. Feseqete fiya û feheleke felaza damanuhu. Li'ennehu. Çima? Li'ennehu garrehu. Wî dawet kiriye. Çimkî gazî kiriye. Belê. Wesanî la damane fî. Çima? Li'ennel med'uwe geyru mulceîn. Geyru mulceîn. Mulceîn. Geyru mulceîn. Tamam tamam. Yanî ew ew bi zorê me wî wî ne zorlamişî vê derê neke karbû naka. Belê. Zorlamişkirî îlla ku têkeve bîrî nîne ye. Karbû di kenarî bîrî de ji gere ba. Belê. Ew hefere bi milkî xeyrî ew muşterekîn bîla îdnîn fîl meseleteynî fe medmûnûn. Belê. Eger bikore bi milkê xeyra we ya milkê muşterek hema bê îzna şirîkê. Fîl meseleteyn va her du mesela de jî fe medmûnûn medmûn e. Çawa di her du mesela de Seyda? He? Her du mesele yanî? Yanî çi? Bimilki ew hafara bimilki gayrihi bak bimilki gayri ew müşterekin bila izni fil milk. Çi milki gayra be jî bila izin, çi milki müşterek be jî bila izin. Tamam. Femadmunul hafru fîma kolana wî di milkê gayra da jî û di milkê müşterek de be jî damaniyeta wî heye. Bele. Çimkî yek jê tamamî te eleqedara wî jê tune. Ê nika jî nîvî wî ye ama hevalî şirîkî îzin nedaye. Tamam. Ew hefere bi tarîqin dayyiqin yadurrul marrete fekeza. Eger bi rêkî teng da ku ew tengasiya rê bîrê bi kola zirat gije ê rêwî ya dîsa jî medmûn e. Medmûn e. Ey keza huwe medmûn e. Ve in ezene fîhil îmam. Aşt. Ve leyse lehu el iznu fîmâ yadurru. Rast e, îmam nikare îzin bide. Yanî îmam welew îmamî îslamî be jî tiştê ku zarê bikê xelqê nikare îzin bide. Eynî, eynî xweş. Ve selasu minel udwanî û çi çî de ji udwanê ye, ji kî şîrî de. Yanî bi terîqin deyyiqin yedurrul marre ne wisa? Ve selasu ew her sê. Mesele. Ew hefara bi milkî xeyrî, ew muşterekîn bîla îznî, ew hefara bi terîqin deyyiqin bi yedurrul marete, evan her sê mesela de jî welew îzna îmamê jî hebe, dîsa jî di van her sê mesela de jî ew tê tune. Ew dibe damin, belê. Damin. Belê. Ew la yedurrul marete, zirar nagîne marê, we ezenel îmamu fî, fela damane fî. Belê. Tamam. Qale fî tetîmetî, Belê. Sewaen hefere li mesliheti nefsî xasseten ew li meslihetil muslimîne, çi ji bo wî çi ji bo wî kola be damaniyet tune ye. Belê. Bi îzin hebe. We îlla ey we în lem ye'zen, em ê lê binerin, îzna îmam tune ye. Fe în hefere li mesliheti nefsî feqet. Feddemanu fîhî. Feddemanu fîhî. Ew meslihetil ammetî. Kelhefrî lil îstisqaî. Tamam. Bo xercê avê vexwe. Ew li cem'î. Ew li cem'î ma li materî. Belê. Sarince yanî. Erê av tê de top Fela damane fîhî fîl azhar. Çima li cewazî çimkî caiz. Belê. Ve sanî qale el cewazu meşrûtun bi selametil aqîbetî. Dawî bi xêr be dibe, dawî bi zirar çêbû nebû. Belê. Bes ez zonan. Bes, bes. Esabekumullahu xeyrên kesîrên.